Mag-start na aku niyan. 7:22. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, iyabe tala king panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina at ing kayang familia, Imelda at Clifford Ray Umali, Tony at Rose Gopez at pamilya, Jaime at Adena David at pamilya, Lisa, Kate at Ram, Villa Villarais at pamilya, Anthony Chase Gozon, Katrina Camille Gozon, Jocelyn Defuntorum at ing kayang familia, Evelyn de la Rosa at familia, Lori Jimenez at familia, Fred and Jenny Salalila at ing kayang familia, George at Thelma Lintag at familia, Generosa Canlas, Jenalyn Dampil, Rebecca Erese, Pete at Mila Bukad, Tony at Helen Gozon, Ben Ugarte, salamat at makasait at kayantabe da ring karelang pamilya. Para karing mag-birthday, Ben Ugarte, Tony Gozon, Mary Antoinette Makasait, para king ligtas dang pamaglakbe ri Gilbert Romero at familia, Ina Mara Bolaños, John Michael Salonga at familia. Para king special intenciones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick at Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dayrit, Socorro Garma at familia, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Patricia Foronda, Romel at Lori Medina, Prima Kiwa, Christina Milier, Jeremy Sunga, Sarah May Lugtu, Anton Reyes, Carolina Montañez, Noemi Luzong, John Daryl Soliman, Princess Hazel Gonzalez, Jason Balagtas at ing kayang familia. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Ricardo Pineda, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tuglao, Milger at Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Irene Otencio, Pauline Dayrit, Carmen Franco, Nida Villanueva, Dixon Oronce, Hit Jules Medina, Roberto Medina, Maria Paula Carisma Capati, Celia Parcon, Joma Mia Soto, Victoria Manabat, Maria Rachel Aguilar, Basti, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabi at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Annie Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Junior at Amelia Julian, pamilya nang Bert at Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Daisy, Oliva, Honorato, Cecilia, Cesar, Doctor Kenneth Tristan, Estrella, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Amelita, Lai, Mariano, Gregorio, Epifania, Villa Hermosa, Armando, Amando Senior, Estela, Narciso, Richard Jules, Rosette, Brigida, Armando, Nitazal, Valeriano, Edgardo, Pasencia, Eulogia, Benedicta, Abel, Rodel, Crescencia, Ronald, Marcelo, Felicidad, Florencio, Egmidia, Ramilo, Magdalena, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman king kaligtasan ning balung metung at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king kalabi nang aduang Domingo. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. watas banu, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king matas banua, kapayapan karing tau, karing taung kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios ning upaya at sikanan, potang kaklis ke keka, busal da ring sigwa ning kekaming bie, bitasan mu sanang pagmalasakitan mu kami, at atyu ka sana king siping mi, agyamang e ra ka akakit. Bustan mung ing kasalpantayanan mi manatiling tahimik at payapa, at palalaman mu iti king balang kapagsubukan. Papanatilian mung salpantayanan mi king ding alun pamintuan da ka, at king kekang utus, ding upaya ning dewakan, e da ke asalanta. Manatili ka sanang kayabe mi kapamilatan ning Anak mung i Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Job. King busal ning sigwa, mekibat ya ing Ginu kang Job, nganang migsalita. Ninu wari ing minagwanta king dayat malat, kanitang mibugnus ya't misapuak, kanitang binalut ke king ulap, at saka ke limpinan king makapal a lulam, kanitang binili ko ring angganan a e na sukat lalagpusan, at ing keyang pasbul binili ke at dininan kabat? Angga ka mu keni, ngakung keya sinabi, at lagpus kanita, e ka malyari, at ding mangatas a alun, mengasambulat la keti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Ulitan taya pu. Pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Ding sinake barku, ban lipat ning dayat malat, karin la mangalakal. Libutad ning danuman, ing makapagmulala nang depatan ning Ginu, karelang tengalan. Pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. King amanu na tinyup ing angin a masikan, at mengaragul la ring alun ning kadayat malatan. Tinas na lang matas a matas ding bapor da, at kaybat sildak na la angga king kalalaman. Mengasira la lub, bala ra mangamate no ngan. Pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Kanita minaus la king Ginu, uli ning kasakitan a karelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilian. Keyang petahimikan ing bagyung masikan, ding alun a mangaragul, tinuknang la naman. Pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Metula lang e mu nanu uli ning katahimikan, at pitnubaya na la angga king sadsaran a karelang pakirasan. Uli ning alang kupas nang lugud, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang keyang depatan para karela ngan. Pasalamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing lugud nang Kristo, ya ing balamu mitutulak kekami. Ngening abalu ming mete ya para karing sabla, at uli na niti ring sabla miyayagum la king keyang kamatayan. Mete ya para karing sabla, ban ding mabie ngeni, e na la mabibie para king sarili ra, nune para kang Kristo, a mete at mipasublian mie para karela. Uli na niti, ing paglalawe mi ngeni kaninu man, e manalumpakan king panyukad ning tau. King milabas a panaun, makanyan ing panlalawe mi kang Kristo. Dapot ngeni, e na makanyan. Inya ing ninumang makisanmetung kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ala na ing sadya nang pangatau, mibayu neng lubus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itangan pu. Linto ya libutad tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios ban iligtas ne ing balen na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mebengi na, nganang Jesus karing kayang alagad, "Tara, dalakit tamu king kangatba ning dagat-dagatan." Inya likuan da la ring dakal a tau, at sinake la king bangkang sasaken nang Jesus, at delakit de. Atin lang kayagnan a aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing tutung masikan a angin, sasapulan ne ning mangaragul a alun ing bangka. Halus kakatmu ne king danum. Makasandal ne man kanita i Jesus king metung a ulun king banda nang tauli ning bangka. Matudtud ya. Ginising de ring alagad na, ngara, "Maestro, ala nanu man keka nung mangamate tamu ngeni?" Tikdo, mibangun ya i Jesus, at ngana king angin, "Tuknang ka." At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing angin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing kayang alagad, "Ot mitatakutan kayu? Ala ko pang kasalpantayanan?" Detang ngana la ning maragul a takut at kilabut, at ngara king metung at metung, "Ninu kaya ini? Agyang ing angin at ing dayat malat, mamintu kaya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lawen yu pu reng sasabian ning kekatang ebanghelyu ngeni, ngana sasake bangka, masikan a angin, maragul a alun. Kabang babasan king kekatang ebanghelyu, ing a-imagine ku, ampong agaganaka ya pin itang coastal a parokya a penibatan ku karin king Bulakus, Masantul, malapit ne king Manila Bay, ampo pa king Bataan. Ing struggle da ngeni king ebanghelyu, dadalakit king kangatba, king kasumangid, sasapulan ning masikan a angin, ning maragul a alun. Iya naman ing struggle da ring tau king coastal parish. Atin yang 14 a baryung sakup ing parokya. Deng pitu situated la kening banda nang side ning Pampanga. At deng kapit nang pitu situated la keng bandang side ning Bulacan, particularly Hagonoy. At pilatan in between, ya pin ing mamagus a Pampanga River. 14 a baryu, inya pin Sabadu pangabak, magumpisa na kung magmisang, misang pang Domingo. Potang abak, tahimik ing danum ning ilug. E pa kasi mayangin. Ing danum ning ilug matunud. Peaceful, pero istung bandang gatpanapun na, uling mayangin na ing danum, rough ne, wild ne. Inya pin ing PPC meeting, abak ya, e ya gatpanapun, e ya bengi. Struggle da palagi ing dadalakit. Deng keng side ning Pampanga, dadalakit papunta karetang atyu king side ning Bulacan. Deng keng side ning Bulacan, dadalakit papunta kareng atyu keng side ning Pampanga. Kalupa potang sisimba la king parokya, uling situated ya ing parokya keng bandang side ning Pampanga. Ating struggle a dadalakit, ya ngening panagkat nang Jesus kekatamu keng ebanghelyu, ngana, tara, dalakit tamu king kangatba, king kasumangid, on the other side. Denan da ko pung trivia, kekami king Porac ating baryu ing lagyu na Kangatba. And it makes sense, obat inaus deng Cangatba. Kasi from Poblacion, nung nukarin ya situated ing munisipyu, ating ilug pilatan. Ing Porac Gumain River. Siguru kanita, nyang ala pang tete. From Poblacion, ding tau, siguru, lumusung la king ilug. Angga ketang misaka la on the other side, king kasumangid, king Cangatba. Inya siguru inaus detang lugar a ita, Cangatba. O sima pwede inaus kasumangid. O kaya the other side. O kaya ibayo, baryong the other side. Baryong kasumangid. Way of life da ne ding king coastal barrios ning Masantol ing dadalakit nung makananung way of life da ne di Jesus at ding alagad na ing dadalakit. Mahilig ya kanung managkat dadalakit i Jesus. Kaninu ya pa kanu magmana ampong mamuli, nune king Ibpa na a mahilig mu namang managkat dadalakit. Actually, aliwa mu kanu ring alagad, ila ring minunang meyagkat ban dalakit. Bayu pa ring alagad, dakal na la reng meyagkat dalakit, mumuna neng dili Moises, inyang inagkat ne ning Ibpa, "Tara," ngana kang Moises, "dalakit tamu king Red Sea. Tara, dalakit tamu king disyerto." I Joshua a inagkat na ning Ibpa, dalakit king ilug papunta king mamala. I Israel a inagkat na ning Ibpa, dalakit king bunduk papunta king patag, king Ibpa. Karin na abalu nang Jesus ing panagkat na karing alagad na keng ebanghelyu. At ngeting Domingo pati tamu, agkat na katamu namang dalakit. Kasi buri na katang minawa kabilian. E na buri ning Apung Ginu ing tau manatili ya king kabilian a masakit ampo pang lipit. At oyan ing buri na kanung sabian ning dalakit kasumangid. Dalakit kasumangid, buri nang sabian dalakit king masanting a kabilian. Kalupa nyang inagkat ne i Moises, dalakit king kasumangid, from disyerto nukarin to promised land, the land of milk and honey, ing lugar a manawa. Nukarin ne inagkat dalakit from slavery in Egypt to freedom. Kalupa da ring alagad nang Jesus, yagkat nong dalakit, nukarin from lugar a mapagal king papunta king lugar a painawa. Balu na kasing Jesus, mepagal la king obra ding alagad na king pamanasikasu da karing tau. Inya agkat nong dalakit king kasumangid, buri no pang miratun, mipayapa, mipainawa. Dalakit kasumangid, dalakit king kabilian a masanting. Malagwa kanung dalakit nung kayabe me ing Apung Ginu. At lalung malagwa ing dalakit nung kanung alang peligru. Dapot, there is no such thing as alang peligru. There is no such thing king bie tamu, alang masikan a yangin, alang masikan a yalun. Agyang pang sabian mu pang kayabe me ing Apung Ginu mu. E uling kayabe me ing Apung Ginu mu, e na buring sabian milako ne ing peligru. Lawen yu king ebanghelyu, kayabe na ne ing Apung Ginu, e pa murin milako ing peligru, ing masikan a angin, ing maragul a yalon, dinatang pang lalu. Kabang inyang sake la, payapa ya ing dagat-dagatan, ot inyang miglayag na la. Agyang kayabe re i Jesus, ot ing payapang dagat-dagatan, bigla yang meging wild, bigla yang meg-uramentadu, bigla yang megwala. O yan kaning hamon ning dadalakit, ing peligru, ing manenayang peligru, ing makayambang a peligru, malakas a yangin, maragul a yalun a makatakut, maragul a yagus a makanerbyus, bagyu a makakabug salu. Pero ating e apektadu keng peligru. Ngana ning ebanghelyo, manyaman yang makasandal king metung a ulun, king bandang tauli ning bangka, matudtud ya i Jesus. Kampante ya, ala yang takut. Ot kanu kampante ya i Jesus, kabang rening alagad na, magpanik na la. Uling balu na kasing Jesus, ing tatakut, e ya midalakit. Uling balu nang Jesus, ing ating tiwala, ing ating kasalpantayanan, yang midalakit. Ing ating kasalpantayanan king sarili na, king agyu nang gawan, ing ating tiwala karing kayabe nang kasake king bangka, at ing ating tiwala king Ibpa a migit mayupaya kesa king nanu pa mang peligru. At oran deng mekasaup kanaku, nya mekadalakit ku keng maladagat-dagatan a coastal parish, tiwala king sarili. Sabi ku king sarili ku, "Nak man siguru mate keng lugar a marayu, ampo pa keng kakaluluan, e di sana karakal da na reng mengamate a atyu keng lugar a marayu, ampo pang kalulu." Danak man siguru paburen ding taga Bulakus, uling istung pepaburen da ku, anti da nya namang pepaburen ing spiritual life da. At lalu siguru ngan anak man paburen ning Apung Ginu, uling para kaya ing kanakung gagawan. O yan, ing mekadalakit kanaku king maladagat-dagatan a coastal parish, king bie, ala tang patugut dadalakit. Nya sa magaral, bisa tang dalakit king kabiasnan, inya sa magobra, bisa tang midalakit king asensu, inya pin sa sisimba, bisa tang midalakit king kabanalan, pero e malagwa ing dadalakit, uling alang bie purus payapa. Kamatutuanan, bayu ka midalakit king manawa, siguradu kailangan me pang lagpasan ing peligru. Alang kabud milalabas malagwa nung ing pisasabian, ya pin ing minawa. At ing tatakut dalakit, makalawe ya kanu king alun. Ing e tatakut dalakit, makalawe ya king ulun. Ulun, buri nang sabian, manawa, masanting a kabilian. Mengari potang makaulun ka, manawa ka tudtud, masanting kabili, manyaman. Ulun, keng Inglis ngana cushion, cushion, kutsyun, kukutsyun, malambut, komportable. Makasandal ya king metung a kusyun, king bang dang tauli, king bangka i Jesus, manyaman ya biling matudtud, payapa, e matitigati. O yan, ing sikretu ning midadalakit. E ka lalawe king alun. Kasi siguradu istung linawe ka king alun, mangatakutan ka. At istung mitakutan ka, siguradu milako ngan ing kekang tiwala. Lumawe ka kanu king ulun, king kusyun, king kutsyun. Lumawe ka kanu king pagnasan mung manyaman a kabilian. Milako ka takut, lakas ka lub, magbalik ing kekang tiwala, sarili, karing aliwa, lalung-lalu na king Apung Ginu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung mikasapat tamung tiwala ban manalangin kang Jesus a mekapatuknang karing bagyu ring kekatang bie. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, keka ke manalig. Ginu, keka ke manalig. Ding kakaluguran mu king magkasakit a yatu, o Ginu, kalupa no ning metung a malating bangka libutad ning bagyu. E ka matudtud, Ginung Jesus, papanatilian mu ing karelang kasalpantayanan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding kapatad mung maliligalig king gera, kalupa no ning metung a bangkang pibalabalugse ning alun. E ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding taung makababad king pamikasala, kalupa no ning metung a bangkang luluban ning danum. E ka matudtud, Ginung Jesus, ibalik mo keka, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding alagad mung tatakut king paintungul, kalupa no ning metung a bangka a nung nu ring taung sasyo lang pasaup. E ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapanaligan, inya ngaming manalangin. Ginu, manalig. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa, Kate at Ram, Villa, Anthony Chase, Katrina Camille, Jocelyn, Ben, Evelyn, Lori, Fred and Jenny, George and Thelma, Generosa, Jenaline, Rebecca, Pete and Mila, Tony and Helen, ing Salamat family, ing Makasayat family, kambe da ding kare-karelang pamilya. Tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan da ring mag-birthday, i Ben, i Tony, at i Mary Antoinette. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang safe travel di Gilbert and family, Ina Mara, at i John Michael and family. Pagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Joselito, Deacon Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Camila Angelica, Benedict, Gerald, Patricia, Romel at Lori, Prima, Christina, Jeremy, Sarah May, Anton, Carolina, Noemi, John Daryl, Princess Hazel, at i Jason and family. Ipagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang si good health, speedy recovery, at healing di Benita, Remigio, Ricardo, Melissa, Ronnie, Perry, Rose, Milger, Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, Carmen, Nida, Dixon, Hit, Jules, Roberto, Maria Paula, Carisma, Celia, Jo, Mamia, Victoria, Maria Rachel, at i Basti. Ipagkalam na sana ning Dios ing pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imel at Clifford, Rey Eusebio at Norma at i Andrea. At iuli no sana king kayarian na ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Daisy, Oliva, Honorato, Cecilia, Cesar, Kenneth, Tristan, Estrella, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Amelita, Lai, Mariano, Gregorio, Epifania, Villahermosa, Armando Senior, Estela, Narciso, Richard, Jules, Rosette, Brigida, Armando, Nita Zal, Valeriano, Edgardo, Pasencia, Euloia, Benedicta, Abel, Rodel, Crescencia, Ronald, Marcelo, Felicidad, Florencio, Igmedia, Ramilo, Magdalena, Domingo, at i Victoriano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, keka ke manalig. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, bat tumakut ke pa ngening balu ming kayabe da ka, pagkaluban mu ke sang kapayapan at bustan mu sanang manatili iti manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Mesan Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu sana rin ing kekaming ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan da kami pusu at kaisipan, at gawan da ke sanang parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kekang lugud binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyamang gilutan da ka uli na ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban kanita makapagbalik kami lub keka. Uli na niting kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban kanita atin keng kalupang tau na makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang, babie kapurian keka't ngaming kakanta. Tune ka pin banal ya, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daknan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, ning kekaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami Ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu, manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Anyo ing Kordero na ning Dios, anyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. For the last Sunday, ordination bonds publication, dari Reverend Red Aldo ning Dila-Dila, date of ordination, July 15, Reverend Joed Mutuk ning Baluco Kapalit, date of ordination, July 18, at i Reverend John Paul Morales ning Poblacion Floridablanca, date of ordination, July 25. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ginu, pagkalub me kekami, pagkalub me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, ban kanita ibayu ing kekang bie karing pusu mi, king kekang pakalulu, bitasan mu ing pangakabus mi, at idala mu kami king bie alang anggang pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.